Bonjour et merci de votre fidélité à l'émission. J'ai le plaisir de vous proposer aujourd'hui l'histoire d'un tube qui a fait les beaux jours de 1984 et bien au-delà, puisque ce titre est resté gravé dans nos mémoires et passe encore régulièrement à la radio. Il s'agit de Self Control de Laura Branigan. Cette chanson réunit la quintessence du son des années 80. Synthétiseur, boîte à rythme, guitare FM et des ho-ho-ho repris en chœur. Sans oublier une chanteuse au brushing volumineux et au maquillage excessif. On est bien dans l'époque. Née en 1967, l'américaine Laura Branigan rêve de devenir chanteuse et finance ses études en travaillant à New York comme serveuse. Elle se fait connaître à la fin des années 70 au sein du groupe Mido et en tant que choriste de Leonard Cohen. Son premier tube en solo sort en 1982. Il s'agit d'une reprise de la chanson Gloria du chanteur italien Umberto Tozzi. Le titre figure sur la bande originale du film Flashdance et aura droit aussi à une version française grâce à Sheila. Laura reprend sur son premier album une autre chanson de l'artiste italien Ti Amo. La chanteuse doit aimer l'Italie, car c'est un autre titre chanté en italien par Raph qu'elle choisit par la suite et qu'elle traduit en anglais Self Control. Les deux versions se retrouvent en compétition car elles sortent quasiment en même temps. La version de Laura Branigan fait le tour du monde. Elle performe aux USA et se retrouve classée dans le premier top 50 de novembre 1984 en France à la 13e place. Le disque se vendra à 728 000 exemplaires dans notre pays. Le single suivant, The Lucky One, fait aussi une apparition dans le top, mais plus aucune trace de la chanteuse dans les classements les années suivantes. Elle poursuit pourtant sa carrière de chanteuse et se lance en parallèle dans la comédie, avec des rôles dans des séries télé comme Chips ou des films indépendants. Après une longue pause, elle effectue son retour sur scène en 2002 à Broadway dans la comédie musicale Love Janis où elle incarne Janis Joplin. Laura Branigan meurt 2 ans plus tard, le 26 août 2004, d'une rupture d'anévrisme. Elle avait 47 ans.